Halo guys, bersama aku. Jadi di sini aku mau main yang namanya ice cream sushi roll 3 dimensi ya. Iya. Ini aku belum mainin, sumpah belum mainin. Si roll 3 dimensi. Nah, ini bagus karena kayaknya ini bagus karena aku lihat iklannya itu bagus sekali guys. Ini katanya ini nih. Oh, jadi waktu kecil tuh harus amat. Benar? Harusnya jadi. Oke. Nah, ini kita dapat cabe. Cabe. Dari sosok yang ngejagain dia bilang katanya Iklan. sih sama kamu. Tapi pada saat kamu sudah ditutup, kamu tidak mampu untuk melihat mereka. Tapi kamu bisa tahu nih di mana ada mereka dan kapan. Udah hafal gitu loh. Pengalaman pertama Gilang sadar kalau Gilang ini adalah orang yang sensitif. Oke. Dulu waktu kecil sih aku nggak bisa bakal ngelupain ini karena jadi Kamu mau dapat yang di tangga. Nah, terus aku bilang, ih kucingnya lucu warna putih. Nah, terus mamaku langsung Oke. Gila banget dong ini. Oh, jelek. Super pedas. Mampus sampai habis tuh. Enak, enak, enak. Let's eat. Kelas. Next. Bonus level. Sultan nih yang beli, Sultan. Sultan. Amazing. Itu beliin besi semua. Bagaimana Sultan ini bisa memakannya? Ambilnya lagi. Lost it. Iklan jamgan. What? Pipis tuh orang ini. Oke.
room. Oke, kita coba pintu. Ini bagus juga nih, guys. Enggak penting. Be careful! That looks so gross! That's cute. Pipis. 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 Cuma super bumbu. Oke lah guys, sini dulu mainnya kita. Dadah.